Ei Lumbini hiyongani tomare degangor Rebot Bhante YouTube channel-o jugedi. Degor, hedekken homba homba hiyong baneyon. Asole iyenit honna thande? Buddho Sommek Sombuddho thai, se loge Bhante Sromon than ei hiyonganit. Ekkan hiyonganot hom se homo koror koror tiya, hajar koror tiya horoj gurinei guri ekkan hiyong baneyon. Te hajei ei sompotti tiyagi manuj judi no thele, ei tiyagor darai ei hiyongani utte. Tara sroddhaban dayok dayikai dan goranar harone ei hiyongani utte. Hajei ei sompottiyeni uttede jara tiyag guri paron, tenga puji, dhon sompotti tiyag guri paron, punyottei jinghanigan dan guri paron, sidikke manjottei sombob oide. Senottei ecche tomare ei jara data agon, ei iyun bidesi manuchchune hodok koror tiya dan goron, siyeni tomare Rebot Bhante YouTube channel-o jugedi degebatte chesta gorongor. Jenok ama manuchchuno lobere anyo, lober angolli. Iyen olode Lumbini, Lumbinit. Ya, iyen olode Nepalo manuchchune baneyon, Nepali mondir ibe. Ekka ekka video gorongotte. Te ai de. Tarayo hidikke guri baneyon. Bana tomar hoibbe jan huttun nei mor ecche video de. Ar, bana hobakke mone guriba. Bhante bana ei mileunore ninei nei video gocche. Guri baneyon tara. Jibe odo sat bana tarare degede hobakke de. Se hiyongani tomare degebatte chesta gorongor, ei se tarare. Ami horor obe bhante hare hudu hudu dege dege anye goi tarare. Asole ekkan hiyong seyo no pelong hoba. Henni guri banana proyojon age. Ekkan hiyong sommek sombuddho thai. Ekkan extraordinary ona usit. Je jaga te sade phul bagananiyo hedekke dole banei banai thon de. Hodur tobossa gurinei sommek sombuddho oye. Dol lage do. Bekkunore duk ei tiyag gorana sige jeye. Lumbini. Sei sommek Nepali Bhutia mondir bo. Hiyongani. Arekko ibe dikko, ibe arekko. Hi asole Nepali Bhutia mondir ona usit? Nahi sorgor. Ei. Sei sorgor hi iya goron dokke ona usit. Nigilibong kunui jer ami. Ei mondirottun nigili jer. Ei. Tobe ei hiyongani olode main olode founder olode bhantegun. Jekkani Buddhor tirtho jagat hiyong age, bekkani olode iye bhantegunei netritto don, bhantegunei iyunor founder. Te hajei hiyongor dai daitto olode bhantegunor. Iyot jemon ecche jara ami je hiyonganot agi, siyot ekko Sri Lankan bhante age, tar odine bekkani.